Tala fale nei fo itu la Samoa o le whaopoponga o tala lau le tia Polynesia. E le tasi pe lua tangata sai le Apaula Heights Lounge o po o le maunga i lalovaya. O moli mawina i leo leo lo lato mata tau ina ua whaapapa whana leli o tala le leipaunga. O le tamale sa tu wa ia le tau pulepulenga i tangata vale le sa ave mpale mia i tau sanga ua tuanai. Pe ta i o lo whaatali lana mta upu tau whaamsinonga. Aina tatala i tua manofua i le ainga o lo ia sa tula i mo i le whaamsinonga. O i nā lea na langona i le whaapapanga whana talua i nei mo o tuaili poti i leo leo. O se tasi o nā li poti na mawail tātou kopi na tūsia ele tamaita i lo ia i le aso lua lua o mati lua o lua lima. E tuli lo ai leisi fo ia na tusi o le aso sfulu iwa o mati lua o lua lima na amatu i leo leo whaatatau lava i le ingoa o tā ua i lunga. O le talo sanga al tamaita i lo ia i leo leo ona ua fifefe i fōlinga wa ai o le ali i le si o manga o lo o whaanofo ai i lo lātou ainga i lalvaya. Ua whaamata watu ai ma le matai tāu o stasi o fiu anga mai savai sa iai le maota o le ainga lea i lalvaya. Na tā ua i lea matai ina o tātou fasilingia o le tala leo leo le ase i whaia i aisu e suenga. Ele i maua stata wawa no le komsina o leo leo pe taina ia tāu i le Samoa Observer o tanga i ailo lātou ofisa. Ele itali mai lea li o paunga le tātou fi autus tu sia na amatu iai. Ai, na tā ua foi, ele tasi o tina sa no foi lea lava ainga, e o lava ia teia, no o atu foi i leo leo e tā ua tu iai lo lātou fi fefe ia paunga, i le taimi e tango i le la au malosi, malenga ngana sa wha au ngā, sa langona i le tu umau la loina o lona tangata, maalu ese vave ai lava ona ele ai se fire mu, na o le matau, ai mai se o le whaatama i ai o ana mea tō tino. O a apa mai nele ka le sia, aso fitu tuto o tasi le sistak, le Samoa Independent 7 Days Adventist Church. E fsosani le fausia ina o le mauta, po se ofisa o le vayang wha upwhai o lo taita ia le malo le taiminei, le fas, wha atuatua i le atua Samoa o tasi. Mau o mai ailo na taita ia wao le laulangi le sunga Pastor Willie Papu, mo le whaatinonga o lea wha moe moe, e peo na angi ai lunga so ta inga te le vave. O masina o te puai, no fono ai le kalesia, no whai whailuma, e te tau ana patu se soaswani, mo le foksia o se whale, pa le fono mo le fast. Ai le lora tu le mene nea, ai na sila fie le tuonea o le atu la mai. Ona toro pōre le tua, sei mo me ia, e le desi e le lola. O le kalesia le tua e le desi. Pe le sami no seu sou, pe te ei le o na sakai maou ara te whau. E le suia whai, na whai e lumba o le tua. O le mate le whai uman whai. Sa ili stato sosfani, la batu mo fast. Ai sea, lana iei so tana se voluto, o fast. Fato tua e le tua Samoa o tasi. O mātou e le vaina o Samoa, ai vai le lalolani. Fato tua e le tua, le lalolani o tasi. E tasi va befea. E tasi e na o Yesu e whaola i nā. E te au ngā po le na batau e lo Samoa, o lo aveina. E mafua anga na o le leaso, ma le tātou mafutani. E le mawhai, e le laulani na suipo le alfa e anga mai. E tū a le kalisia le mea o umana i a whaina, e luma o le tua. E le whaina suia se le le ana ia i aso nei ma nā lofa o Samia atu ngāti o te wāau sleni o luma. Le mea lofa e peo na li putia e lua se la wafe TALA. Na tātou fsiringia ta ita i o le fās le sunga la auli le mali e tua pulai ta i vau i lea mea lofa peitai. Sa unua la auli o le asa i au mai sa whaamtalanga whaapit i le asa fureile a tae au i le taimi o le porkalame fafola le fala matusi TALA. E o atu i le sefulu tolu afe tolu se lau iwa sefulu mariwa. Le au whai atua o le whai numero o tanga tamalanga mai. I atunu e mamau na sia Samoa i a Februari. Lua o lua lima.
Mai i se pepo whaamtalanga mai le ofisa o whainumera whaamawina Samoa na whaamawina ai le pau o le au whae o tangata e a sia Samoa. Ia Februari, talu mai le masino Januari o le tausanga lavali nei. Mo le sila fiai an mamalo le atunu i whaamaumaunga mai le ofisa o whainumera whaamawina Samoa o Januari o le tausanga le nei e lua se fulua fe se lau walu se fulutolu le au whae o le whainumera o tangata na malanga mai i Samoa. Whaatusatusatu lea i a Februari o le tausanga fo ile nei e na o le se fulutolu a fe tolu se lau iwa se fulumale iwa le au whae o tangata. Ma o loo manino ai foi le tū maupea o le whaititia pe a whaatusatusatu i le masino Februari o le tausanga wamawai. Le e o atu i le se fulu whaafi walu suta si le au whae o tangata na whialo tatu atu no. Na whailoa e le pepo whaamtalanga o tangata malanga mai i Samoa e o atu i le awhi fitu se fulu le au whai i ese mai ai i le isi vaenga o tangata anu ulavo Samoa o lea ua toi te liu mai. E ono awhi se lau se fulu tolu tangata na malanga mai atunu ese i le itulangi o le Pasifika e au fiai New Zealand, Fiti, Amerika Samoa, au se Tanlia, atu Europa, le atu Kuki, maisi atunu o le Pasifika. O le taua o nei whaamaumaunga. Ina ia nofa malamalama i aile mamalo le atunu i le au whai o tangata asiasi mai i Samoa nei. Ai me se ai o i lātou tonu ia o lo malanga mai o lo o sasa mai a lātou tamau aina. A wale tau atina e ina o le tamau aina o Samoa. E ala ia na tupe maua mai i tūrisi o lo o asiasi mai. I le tātou atunu o i le atau sanga ma le atau sanga. Inisio tala. Oles kei tab o se tasi lea o whala potpotonga mai le malo tele o saina. Ua tele lo lātu sauta wa i ala i fesosoani mo polo keti a matanga luenga ta i tasi. A me se lava la i le matanga luenga o whaato anga ma whainga whaiva. Ma e whaamaunia o manei fōai. E ala i se tasi fo i o ala tau fōai. E fesosoani ai e ala i mea whainga luenga o masini lea samori mauina. Le tawa au i nā atu o nei mea whainga luenga. Mai i lea lava whala potpotonga. Oles kei tab. Po le Samoa China Agriculture Technical Aid Project. O le anga ato o le neifoa ai, ina ia mawhai o na whaamalo sia le ngalulue whaatasi o malo e lua o Samoa Masaina. I le si itia o le tūlanga o le mawapea o tau mawha, mo tangata e ala ia tina e tau whaatoanga. O loa ma mea whainga luenga an matanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva, le ana tau ala mai le malo o Saina, i lana whainga paanga, ma le malo o Samoa. Ma o neimea whainga luenga o le atu whatu i tua mo le au whaifatu anga, ma pā anga na matanga luenga, whaapea ai, ma ne mamalo le atunu, e pei o whatu la au tuto. O isi masini whaatigarono si fōu le ana fōa i mo matanga luenga, i whaau ngā mo le whaafaile leina o mua se ituno. Ina ia ngawha taulima ina e Samoa, o na whaasoa whaambua mo le atunu, ai le ngata fō ilea o māketi atunu i whafo. Ma le tele o isi e mea whainga luenga fōu nanga le i le malo o Saina, tawala mai i le whaala potspotunga. Alice K. Tab, mo le matanga luenga awala tupolo ke tiolo o whaatino. Na whawhitai e le minister matanga luenga o whaatuanga ma whainga whaiva, le malo o Saina, e ala i nei mea lofa o la tauanga le lei ai, ma lima fōa ai. Tala nao nei tu la mai lau leitio Polynesia.